stocha Darren is féidir bará gur bé is é an ról atá ag an tOifigeach Forbartha Gaeilge soia na cabhrú leis an ggóirle agus na cóirleoirí agus na rain agsúla an sa lena thoblagáid rachtúil atá orthab a cholíú agus sé tá geisná is gá de réir ach na danca go ifigúla cuairimí faoi le a chur a gréach agus legan an tacht sin dúlgastanga cólachtaí Baile agus tá trí bhealach ann in dhéantar se agus leagtar na dúlgaisí seo ar an sin trí rialacháin, trí scéimnatanga agus trí dúlgastíireach. So a socadur hearn tú ceirdíd na conas mar dhéanam sin na feimime tá agam churan an tOifigeach agus tá bertang fao láthir gobar an sa tá Calinella dar banam Monica tá gobar an aontí lom an seos chóirle. Chur mudna seirbhísí ar fáil dus na ranóga agsúla ionas gur féidir lo feimú le daine atá géir teagháil in an Gaeilge. So I suppose ar bhealach chuirmid cóirle ar fáil agus bíimiid gobar mar idir gáháilethe idir an pobl agus rain lasra agus an chóirle hain agus dar nói mar thura ar sin cahamid astrachána dhéanamh ar Adhmaid agus ar bilóga agus ar rudí agsúla mar sin agus sin ri an bhealach a gahamid ar chud léanta. Úsáidm service Gaeilge what's called cénach minic a bhíonn siad a úsáid gom agus ar náí tam I macóí a bhingáil. An féidir a rá dún faoin what's called géisteán de thuirbhísí atá daoine le Gaeilge in an á trí bhean na Gaeilge sa Chomhairle. Well, tá sé cinálí dachar figúr faoi le nó céitán faoi le a chur agus tá cisna agsúla mar sin. Luragin Luragin daoine faoi láthair nuair a bhíonn san pobl Cathrach linn nó a lurg seirbhísí linn go hondólas is seirbhísí scríte nó rud éigean atá fáilsethe hena féin agus táidir gobar ar se le blianta nús agus an rud a bhultar a gcónaí ná an dá chápéis an legan na méile agus an legan Gaeilge a chur ar sa chápéis hain. So like go hondul bhí mé sin an ará gur chur duine éigen gur orda duine éigen fornamirtas sa méile nó gur lurg siad fornamirtas an Gaeilge, ba tuis go bhfuil an béle agus an Gaeilge ar an chud is bhódas na fornamacha irta sin is tá sé dachar rá cean ar lurgíadar. Is féidirlumm ará nach minic go mín cumarsáid an Gaeilge agan sna hOifigí an seo agus sigla mé sin ará tuisc an Cadrh agus an obair vín a dhéanamh agam leis an aonad cuaram customéirí agus an taonad gléana agus le deireannas like is cosúil domsa nachhfuil daoine a tíochbaisteach chuig an cúntar ag lorg na seirbhísí orláirithe agus na daoine atá ag obair ins na ranóga sin a bhí stracail le Gaeilge níos fearr a bheith acu agus úsáid a bhainte sa méid Gaeilge a bhí acu deir siad lom nach bhfuil go leor cleachta á gháileach agus go bhfuil agla orthab go bhfuil siad ag cáileantas chuid na sciilne a bhí búta acu le deirnaí. Tuisnach bhfuil daoine ag lorg na seirbhísí seo I suppose mar na seirbhísí trí Gaeilge leabhartlóg. Tá seirbhísí á lorg ar riamhfuist agus tá daoine ag lorg cápéisi an Gaeilge, but tá sé níos dacra é sin a bheas. An rud is cosúil domsa an rud is táchtaí go dtí an bubal an seoham lá clia iad siúd go bhfuil simach sa Gaeilge tá lorg seirbhísí an Gaeilge ná buin lasas na cíine tá ann mar agus den like mar tá sé an dachar oringe éileh a bheas mar a bhfuil daoine a lorg na seirbhísí sin. Yes, féidir caintrí sin a ríis ag deir na haglah. Tá go lár Oifigí sa Chomhairle what's called gan Gaeilge ag an nám céine an sé fear chun rá. Tá sé fear sin ará Darren, is trú an rud é ach is fear é agus is feib mór doing é seo agus níl sé garí níos éasca mar tá le dearnaí tá Oifigí ag imeachta éis an Gaeilge tá siad a bug a raigtí obair agsúla nó imethe ar square agus bhí golóir daoine go raibh lífocht nó cumas wathach up sa Gaeilge agus tá ar níos imethe agus an aibis múthagan na seo na nach bhfuil bailfáine nua a chothú nó a arcú agus go dtí
godí go an fios nó godí an daine isteach bhfuil lífach na Gaeilge Caithfimid Dála leis an na Bhailfeorna tá ann. But na Bhailfeorna héine tá ann, tá dar faoi níos mú bhrú ama agus Easra an sagus tá si dachar orb dul an le fios a chur agóid Gaeilge láirtha. Mar sin hain tá cuasaí tréálas a Gaeilge á chur chun cín agan na se agus tá a breanú a ddíú isteach ar sin faoi láthair. Tá planana agan chun córas nua skillne fiosathe na Gaeilge chur chun cín an se hOrla agus tá si sin ar de láha agan faoi láthair. But godí go bhfuil daine nó níos mó daine le lífach na Gaeilge anionas go méid an daine a chuiristeach a chuileráin, tá listaí ar fáil dus na Bhailfeorna a fud an hOrla bhfuil anamnacha agus ifracha seoltaí go háin an do gcuine atá lánsásta Dála leis an pobal trí Gaeilge agus tá a héine na másc siúd agus go minic bhaim léach ó Ryan an sehas an siúd a rá gohfuil den ag an tagisteachtá ar láirte Gaeilge agus bíon lánsásta Carú Lob. Agus sin go rialta. Now níl sé go thomláin sáúil Darren. But it's true an rud a rá go bhfuil cé go bhór forhór de muintir na Héireann idechas sa Gaeilge, sa bhanscoil agus sa bhanscoil. Níl an sciil sin róhór nar hagan siad daoine fása atá ag obair an Stát Seirbhís agus tá an fáib seo ag chuile cóirle chundé agus cóirle Cathrach fud na tíre faoi láthair ní aon rud eisteach túil é phláthlia. Leáid sé fi sin just in náméile gá ríis nóair thugann tú Beiidir do príomh-teachtrach daonna ag dar an hagan. Just ceistehán eile margheall ar na servisí. Tá is gom bhfuil afreithnú ar siúil ar acna deangacha ifigúil a gábhíon is a trí faoi láthair. Agus níl ní dáilm go stratéis Gaeilge I bhaim I bhórmhór na hagratí Stát faoi láthair. An bhfuil stratéis Gaeilge faoi láthair I bhaim ag an Comhairle Cathrach? Yeah, tá sé dachar ri amta airíonn daoine cinnaí másca fi se tá achna deangacha a bhaim mar táráte agat agus faoi mar chuid na hoblaáid atá ar na cólachtaí feibli ar fád caithfar scéimtanga a chur a bhaim. Agus mar chuid an dúlga sin tá scéimtanga curtha a bhaim ag an Comhairle Cathrach ó 2006. Now, de réir na scéim na sin bechóga méidí si go bheith ar feadh 3 bliana. Agus ag an trá sin chuirtar irtar ort ar an Rhain alíon áireachta agus Gaeltachta ort scéim nua chumtha a chur ar fáil. Rud a dhearna mar I 2009. Ach chuún mhuil ag an Rhain fa cúisne agsúla ghlacha leis an scéim sin agus is ála marrá go ráing ar deire tosú ón dús a rís agus scéim nua a dheara agus chur agus a agrú. So tá an dréic scéim sin áchar le chéile agan faoi láthair. Dóbríomar ar nintin go raibh scéim dréic le scéim áchar le chéile agus leú gíomar ainachtaí mí fear na bliana se agus tá an dréic scéim inis McMorrow le heolathair náis chuig an Rhain alíonna áireachta agus Gaeltachta. Má ghlaachtar leis fáil seofar an scéim nua sin agus bheith se sin ar feadh 3 bliana a rís agus sin an chóras mar a eibríonn sé. Now, idir an dá ling de réir an acht caithfimid leanúint leis an scéim atá agan. So cé go bhfuil sé anamnathe mar scéim tan 2006 go 2009 is scéim ratha fós agus caithfimid fós gacrad atá sé scéim sin a cholína agus lánach leis. Agus an rud atá simúil faoi ná an scéim nua ní féidir len ein seo a bhíonn san seanna scéim sin atá fós ratha. Ní féidir ligant ein rud atá anna ligant le sra. Caithe tú tógáil ar a méid atá sa scéim sin. So scéim breise atá gceist an scéim nua, ní scéim nua go thomláin agus ní féidir darúdí anamh ar a méid dulcan cína tá denta agan. So cé gneartar nach bhfuil strátéis ag forhór na cóirlaí nó na hagraíochtaí feibli níl sé sin go thomláin fear Darren. Tá scéimeanna ann. It's just nar fáilsiú nó nach nearnú
atógáil na scéim na sin, but ní féidirling iad ligan. So tá scéim agan. Níos fearr de mar gur scéim níos súscandátaí agan, but tá scéim tá pulasathe agan agus táid fósá cholína. Current sé ine storm faoi méid beag gweag tá anagum ar lán na céit a gweagáirí an air nó an mílte céit an mílte gweagáirí Baile Átha Cliath agus timp na tíre agus tá is a gom nach bhfuil chuid mhór acu ag úsáid service gweaga. Cad é is tócar gur bééis seo a méid atá rá go éis. Cad é an nera an teachtrach gur Baile Átha cóirnú dar éistóirí faoin na service gweaga atá ar fás a hOrla. Well, I suppose an tachttar a bevóg a bheith an chorfáil, just gan rá an dús, tóga le Gaeilge mé am lá lia. Ní is blá cliach mé ó chuchas. Chús go dtí scoil an Gaeilge bunscoil agus scoil an Gaeilge manscoil an se. Tá go leor daoine. Na céta soca ar ólas agam héin nó go bhfuil aithne agam héin orthab. Gúil Gaeilge acab. Agus níl agam céim fá nach bhfuil na seirbhísí an Gaeilge á lorg acab. Ach just an tachttar bevó go bheith an chuirná tá mé gobar san éanaid seir fe ceirm lína déganis. Tá seirbhísí curtha ar fáil, tá formacha ar fáil, tá daine san agriise atá extracalt le fios a chur ar na seirbhísí sin. But tá sé ríheachar bliana níos mú seirbhísí a gháil mar bhfuil daine i buint leas as na cíine tá an hana féin. Agus níl muintir na Cathrach go bhfuil Gaeilge afgab ag lorg na seirbhísí nó ag chur éilemh ag lorg nó chur brú ar an gáile na seirbhísí se a chur ar fáil go rialta. Agus sinna an dachrat is mó ná tá sé an dachar leannacht a chur seirbhísí ar fáil mar bhfuil an pobl á lorg go ratha nó go handúil. Agus an tachttar bevón a go bhéit an ará a daoine targaí isteach chur an ceist déan stuff a lorg an Gaeilge mar bhfuil sé ar fáil nó mar a bhecin tú é. Den gearán agus ná bíc agla ort gearán i dhéanamh mar in dhéanaan daoine gearán faoi nachhfuil seirbhís bhuiile ar fáil ní bheith is hagan. Ní fiúsú Baile agus a rála de chara nach bhórta seirbhís trí Gaeilge mar in dhearan tosa linn, má dhearan tú linn an sus a chorla déanamid gach iirecht fios a chur ar an scéal. Sin an teachtrach bevó go bhéit an chur amach.